Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ 5. Aˍnaˍniˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍhpiˇraꞈ, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyi ma hawˍ daꞈ leh, awˬ hpfuhˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pun yuˬ teh taˉ leh, teˇ pun ceh tiˉ tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Aˍnaˍniˆ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ teˇ hpfuhˇ yuˬ teh taˉ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ chi hk'e te gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la tuˬ, aˬ htoꞈ ma te Saˍtanˍ nawˬ htaꞈ dawˇ tawˆ piˇ lawˬ ve le. Miˬguiˬ oˇ ve maˇ hawˇ sheˍ htaˇ, nawˬ ve maˇ heˆ laˇ? Hawˇ leh g'a ve awˬ hpfuhˇ htawˇ, nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te tuˬ nawˬ ve nyi ma hk'aw ca dawˇ ve le. Nawˬ chaw yaˇ htaꞈ heˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ heˍ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ paiˍ leh suh ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ hui tu la leh, yawˇ htaꞈ ht'iˆ leh ca taˆ tuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍriˍ hk'e gaˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma loꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ miˬguiˬ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi ma tiˉ g'a ve yoˬ laˇ? tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, Yoˬ, chi ma tiˉ g'a ve yoˬ, tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ lawˇ nyi ve le. Nyi loˬ. Nawˬ ve awˬ hpawˇ htaꞈ ca tuˬ ve chaw hui lehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Nawˬ htaꞈ htawˇ yawˇ hui taˆ k'ai tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ yaˇ miˇ oˇ ve Peˍtruˆ ve hkui paˇ lo paiˍ leh suh ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ la leh, yaˇ miˇ suh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ htawˇ yawˇ hui taˆ veu leh, awˬ hpawˇ awˬ paˇ lo ca tuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, chaw chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ leh anˇ tuˬ maˇ maˇ te ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve koˇ caˉ lo hpawnˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ ca pawˇ daꞈ maˇ haˆ htawˇ, chaw chi ma ve yawˇ hui htaꞈ yawˆ yan leh taˍ uiˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ pawˇ daꞈ la ve yoˬ. Peˍtruˆ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha chaw naˬ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ baˬ piˇ tuˬ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu taˆ leh, yaꞈ k'aw paˇ lo zuhꞈ hpui leh, kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˉ awˬ ku lo cawˬ ve venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ maˇ hpawnˬ la ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ leh neˇ chaꞈ chiˆ geh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ leh yawˇ ve chaw Saˍduˆkehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tu la leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, htawnˍ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw sheˬ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ-e leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai loˬ. Bon yehˬ lonˉ hk'aw huˉ leh, co ha teꞈ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ bon yehˬ lonˉ hk'aw yawˇ hui loꞈ-e leh maˍ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ, bon yehˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htawnˍ hk'aw lo gaˬ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ. yawˇ hui k'oꞈ-e leh k'oˆ ve, Htawnˍ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ taˍ leh, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ yehˬ miˉ awˬ baˬ lo shaw chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yehˬ miˉ htaꞈ hpaw htaˇ, awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ hto piˇ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ ve maꞈ poˍ leh paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ leh naˍ, yawˇ hui dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ loꞈ la leh k'oˆ ve, Htawnˍ hk'aw lo nawˬ hui haw taˍ ve chaw hui lehˬ, bon yehˬ lonˉ hk'aw lo huˉ taˍ leh, chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve maꞈ poˍ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'ai leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ ca shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ma ve yawˇ hui htaꞈ haˉ pui baˬ la puiˉ-aˆ tehꞈ yawˇ hui kawˆ ve pa taw, tcuh yaˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh maˇ te. Yawˇ hui htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve, Awˬ meh chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a maˍ maˇ g'a hto tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ hehnˇ chaweh tawˇ piˇ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a biˇ biˇ la piˇ peuˬ. Chaw oˇ ve hpaˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ tuˬ nawˬ hui dawˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ leh tcuh yaˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, yawˇ ve laꞈ sha paˉ lo yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma zuhˆ jaˇ leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˆ yan ve Gaˍmaˍleˍlaˆ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ tu leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ teˇ hkui shiˍ tawˆ-e tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ htuˉ daꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ tu la leh, yawˇ chaw uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw aˬ laˬ hk'e 400 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Yawˇ luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ hui awˬ meh keu ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ meh ve Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ g'aˇ htawˇ tawˆ la leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ beˬ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ htawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, chi beuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chehˇ piˇ. Yawˇ hui dawˇ ve leh yawˇ hui te ve chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ lo hpehꞈ la ve k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lo hpehꞈ la ve k'o, nawˬ hui te luˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hehꞈ kehˉ ve chaw htawˇ hpehꞈ la puiˉ-aˆ mehˍ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh, tcuh yaˇ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ g'a maˍ piˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ k'awꞈ piˇ peuˬ leh hpehˇ peu ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, awˬ meh oˇ ve htaꞈ pa taw maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve htaꞈ hkanˍ keunˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha shawˍ taˍ ve pa taw, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ nyi le le bon yehˬ lonˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ piˇ leh bon maˍ tcuhˉ taˍ ve yoˬ.